Evet, bugün ne oynuyoruz? Bugün Into the Dead. Evet, Into the Dead ve Ve klasik yapıyoruz. Sesini kısalım. Şöyle. Bu oyun ne üzere anlatır mısın? böyle işte zombiler senin üstüne geliyor. Sen de koşuyorsun. Evet. Kaçıyorsun onlardan. Ya, iyi mi oyun? Şunu şey yapsana. Bastım bile ve olmuyor ha. Evet bunu ya. Evet, köpeğimiz var. Kopak. Kopak seni ha. Şu şeyler böyle yeşil yanan şeyler bize eşya veriyor. Mesela tabanca ya da başka şeyler. Kötü. Vurayım mı? Kafasına sıkayım mı? Sık kafasına sık kafasına. Evet olmuyor. Şuna mı vurabiliyorum? Olmuyor. Niye? Silah o kadar kötü ki. Ben de şey zannettim. Olacak. Var ya. İşte bu işler böyle. Para verdi. Zaten aktiviyet. Aktivite yapmadım. Yoksa her şeyde 100 şey. Para. Para. Bag. Evet. Onu çağırmasa. Biz online kafa topunda değildik yani. Çağırıyorum. Çağırma onları. Tamam mı? Ha. Şimdi kesin sana iyi bir şey çıkacak. Yok. Ha 2 tane. Evet. Daha çok mermi. Ama hadi kötü silah. Silah o kadar kötü ki. Hey. Ölüyordum. Hep 2 vuruşta ölüyor bunlar da. İlla aman. Bunlarda hiç iş yokmuş hiç. Sık kafasına. Çabuk. Burada İyi. mermi bitsin. Al İyi. şunu. Aman lan yine mermi Biz geldi. de ilk şeydeyiz ya. O yüzden böyle kötü silahlar geliyor. Aman. Şey gelmiyor mu? Hayır. Ketmize gel. Testere. Testereci. Motorlu testere. Motorlu testere. Evet. Tabanca bitti. Ah ileride var. Oh yes. Ben nasıl alacağım onu bakalım. Burayı geçtik. Mısır tallası yapma. Öleceğim. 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 Bir şey yok. Devam. Ve benim rekoru geçtim. Çünkü bu Into the Dead barı. Dead. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Evet orada ileride. Allah. Zaten başka bir şey yok ki bizde. Ama 12 tane. Hadi. İleride yine var. Mermim çoğalsın aldı. Hep 12 mi oluyor? 12 varsa çoğalmıyor mu? 12 oluyor. 12 var 12 oluyor yine. Ormana girdim. Orman. Yerden kalktı. Git ona. Evet. Alamadım. Al. Ağaçlar çarpma. Allah aşkına ağaçlar çarpma. Düşme. Ama. Saçmalığın dikelası. Evet, harika konuşuyorsun. Biz nerede klasikteyiz bari. Başka oynayalım. Bu son şeyimiz olsun. Tamam. Olsun. Bu da olsun, o da olsun. Böyle. Şöyle. Seni çağırıyorum. Öreyim senin yüzünden. Ama iyi ki oyun yani. Oh yes. Sen ne dedin? İyi ki oyun. Evet. Oyun iyi ki diyecektim. İyi ki oyun. Oyun. İyi ki doğurdum. Ne? Ne diyor lan? Dizi vardı böyle bir tane adam. İyi ki doğdum. İyi ki doğurmuşum diyor. Sık kafasına. Sık kafasına. Fanvanın senin kafana. Ne? Fanranda mı? Ya doğru. Aman. Böyle bir şey daha dünyada görülmemiş. Evet. Evet görülmemiş. Yok. Bassana. Yok. Videoyu Oradan bitirecek. elektrikli testere alan bari. Bizden. Evet. Sen bir dur. Nereden alınıyor? Sen Al bakayım. aldık.
Sonra Bu şey da- mi? Bu var ya 3-4 tane birden öldürüyor. Money. İyiymiş. Evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Diyelim. Ve haydi. Haydi.